Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing kơmơi mơdah tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi yăt lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna đảng, trong nội bộ đảng ta ñu pô. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Kơ abih bang bruă ñu rŭng ai drăng nội bộ đảng ta ñu, ƀu thâo gum gôp ôh, leh ta hmâo tơlơi pơlir yua dah tơbiă mơ̆ng tơlơi hưp ham kơ tơlơi sun ngăn anai. Sa, dua dơ̆ng lĕ mơ̆ng tơlơi kơ prăk, leh dơ̆ng tơlơi djă bruă mơ̆ng công chức nhà nước, ƀu hmâo tơlơi hrăm ar ôh. Yua anŭn tơlơi hlâo ta kiăng brơi ană ƀuôn sang ta hmư̆ rup, tơlơi video, tơlơi ruă ruê anai hiư̆m pă tui ñu xử sơkai mă, sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai yua hơget lĕ. Tui ih ƀuh ruă ruê. Snăn tơ ƀuh anŭn, sĭ si Lưu Bình Nhưỡng anai mă bruă hlăm kơnuk kơna. Ñu pia anŭn hlăm quốc hội mơ̆n. Ñu pia đại biểu quốc hội. Ƀu djơ̆ tơ kâo ƀuh anŭn tui si ta lâo lĕ kâo ƀuh anŭn Lưu Bình Nhưỡng anai sĭ si anŭn ñu Yuăn pia chức vụ prong mơ̆n. Ƀu djơ̆ ñu phê bình. Kơ vấn đề Yuăn pia anŭn kơ bruă kơ ƀơ̆ng sun ngăn. Leh kơ bruă ñu anŭn sĭ si lợi dụng prăk piăng. Blơi tơ chức vụ. Ñu pia sĭ si ñu lĕ anŭn sĭ ñu thương binh giả. Liệt sĩ giả. Djŏp nơ̆ng ta giả jih. Leh ñu lĕ anŭn lĕ truh kơ ñu pia anŭn công chức nhà nước anai bị thoái hóa biến chất. Không còn đạo đức ñu lĕ. Leh anŭn sĭ ngă ñu jing. Ñu lăng chiến lợi phẩm người khác là, lợi phẩm người khác là chiến lợi phẩm người khác. Tức là lăng dŏ arăng jing ngăn ñu pô. Yua dah anŭn kâo mĭn Lưu Bình Nhưỡng anai sĭ si ră pia anŭn ñu čang pơmlih hlăm tơlơi hơdip phung kơnuk kơna, phung mă bruă anŭn. Čang hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi khăp ƀĕ ƀuôn sang. Trình độ văn hóa ñu hmâo. Nhưng mà đạo đức ƀu hmâo. Ñu mất đạo đức, ñu pia mất nhân tính, mất, ñu pia anŭn tình yêu thương anŭn. Snăn ñu sĭ si ñu lăng hlăm kơdrăp ngăn drăp arăng sĭ si ñu lĕ chiến lợi phẩm. Ñu lĕ chia cắt. Yua anŭn yơh. Jing sĭ si Nguyễn Phú Trọng lĕ pô prong bí thư ñu pia anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam. Leh anŭn hlăm đảng độc tài ñu ƀu brơi ôh, ñu pia bôi nhọ, ñu pia anŭn, ñu pia kơ dạng là chống phá mơ̆n ñu pia. Chống phá đảng. Leh anŭn đảng ñu pô yơh ñu lĕ chống phá anŭn kơ lĕ. Anai đảng ñu chống phá đảng ñu lĕ anai. Jing sĭ si anŭn ñu mơ̆n lật về, lật đổ về ñu pia anŭn kơ tơlơi kơ chế độ anai. Ñu thâo. Anŭn ñu gai kơ tội anai tội Lưu Bình Nhưỡng ñu sĭ tội lĕ chiếm đoạt tài sản, cưỡng đoạt tài sản. Ƀơi cưỡng đoạt tài sản mà tài sản pô. Leh song tố tài khoản lĕ ƀơi dŭm mô. Ñu ƀuh rõ ràng sĭ si vụ anŭn pia anŭn Chu Ngọc Anh ah. Hăng dŏ Nguyễn Thanh Long. Leh kơ vụ anŭn ñu pia 54 bị cáo ah, mô rõ ràng anŭn. Anŭn hin jai yơh drơi anai. Drơi anai ti mô ñu pia anŭn Đêga drơi mô ôh quyền lực. Leh mô ôh prăk mah. Ƀu djơ̆ anŭn ñu lu tơlơi ñu mơčeh luăt drơi ƀuh mơ̆n. Drơi đaŏ kơ Ơi Adai. Čang brơi Ơi Adai tuh tơlơi ăt mơi brơi tơlơi thâo sang thâo mĭn kơ drơi. Tơ ñu lĕ đaŏ FULRO. Đội lốt tôn giáo. Yuan ñu lĕ kơ ta anŭn, ñu mơčeh luar kơ quốc tế, ñu mơčeh luar kơ či lu pô. Ñu čang brơi arăng tin tưởng ñu čang djai drơi. Yơh mơ̆. Ƀiădah drơi lŏ, mưč tăng drơi lŏ. Mưč tăng drơi lŏ. Drơi lŏ, klah tăng drơi lŏ. Drơi lŏ ñu pia anŭn, chia rẽ drơi lŏ, msĕ si Y Thông hrơi 29, 30, hrơi 61 thŭn 2020 anŭn. Ñu nao tơ anŏ Geneva, tơ anŏ Thụy Sĩ. Sĭ ñu lĕ. Ñu lĕ Yuan kâo yơh đe anai, Yuan mô mô tơm juă ôh. Yuan mô mô kah pha ñu pia, sĭ si Yuan ƀe kỳ thị ôh. Yuan kỳ thị rõ ràng ayŏng adơi. Sĭ kỳ thị ĕt lăng ah. Yuan ñu mô ñu pia anŭn ñu xây dựng cơ sở hạ tầng đường cống ñu pia. Lăn klông anai dih, sang pơk sang anai dih. Leh anŭn mô khu vui chơi giải trí. Leh anŭn ih ƀuh kỳ thị rõ ràng ti Buôn Ma Thuột rõ ràng anăk Đêga drơi. Ƀuôn anăk Đêga drơi. Anai hĭn mơ̆ mă. Anăk Đêga drơi. Anai. Leh anŭn tơlơi kơ xóa nhà tạm. Prăk nô anai hĭn sĭ si Võ Văn Thưởng. Ñu nao ti Ý, ti Áo, nao hơkâo nguồn urea. Hlăm anŭn arăng brơi prăk mă ai čang ñu ti ñu ru ƀuôn sang pơƀôh. Ƀu mă. Ñu xây dựng bảo tụ ñu. Brơi anăk ñu nao sai kơ ta nước ngoài dih. Brơi chơi xa xỉ. Ƀu mă. Anŭn drơi ƀuh tơlơi anai anŭn drơi mô mô lĕ Việt Nam, drơi mô mô ñu pia chống phá drơi. Drơi đấu tranh. Drơi anŭn čang mă wĭt lŏn ala drơi. Čang brơi ƀuôn sang mơ̆ tơlơi ngă hơdip mơda mơak. Mă anăk Đêga drơi lĕ anŭn tui săp kơnuk kơna cộng sản ñu drơi ñu mă bruă anai lĕ drơi chống phá, phá hoại đoàn kết. Yuan ñu phá hoại drơi, Yuan ñu phá hoại, chống phá drơi, phá hoại drơi đoàn kết với anăk Đêga drơi liên kết. Ih ƀuh anai, ih ƀuh kơ lĕ anai brơi. Kơ ƀing mông Tết hăt, mông Noel anai, kơ brơi ƀing ôh. Brơi ƀing gŏp ôh. Ih ƀuh mă, ñu chia rẽ ƀuh mă. Chia rẽ đoàn kết, ƀơi ñu lĕ mơ̆ chia rẽ ñu. Ñu chia rẽ tôn giáo. Ñu lĕ ƀu mơ̆. Anŭn tơlơi anai anai sĭt ngă. Ñu pia anai ñu mă drơi, pơkơdơ̆ng drơi, mă Đêga drơi, pơkơdơ̆ng Đêga drơi lŏ. Kơ ŏng đập lŭng ŏng gih kơ ta lĕ kơ tih. Sĕ si mrŏm anai mơtih anŭn sĕ si ngày 29, 30, ih thŭng nao pơtih anŭn. Lĕ anai. Ô, quốc tế lĕ anŭn hă. Đe ta pŏm ta mơ̆. Ñu lĕ, ñu hmư̆ đôč, ñu ƀuh đôč, kơ tơlơi kơ sĕ ta blŭ anai. Ƀiădah ñu nao, ti thôn quê, ti anŏ xứ sở Yuan pia anŭn. Tơlơi hơdip ta ñu ka ƀuh. Thậm chí hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih tơlơi kơdŏk pơphao kơtuang. Phung dŭm 40 dŭm čô phung ñu pia anŭn, phái đoàn nước ngoài čang nao mŭt nao kơ phung Dak Lak čang nao lăng lăng. Klă ƀiă. Tơ ñu brơi. Anŭn yơh. Ih ƀuh mơ̆. Yuan rõ ràng kỳ thị. Phân biệt. Phân biệt chủng tộc. Lĕ kỳ thị lu mơnơ̆ng ta. Yơh, yơh. Anŭn ayŏng adơi ta anŭn ih lăng klă yơh. Ih mĭn lĕ anŭn mơak Yuan. Ñu yă Yuan ƀuh tơgŭ dih anŭn gleh glan lăm tơlơi mĭn ñu. Yơh, yơh. Snăn ayŏng adơi. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi abih bang bruă ta hơdip hăng Yuan ta thâo. Lu mta kơ lĕ Yuan plư ta lĕ lu mơ̆. Tơdang Yuan ñu pô ñu kăt ơ mơ̆. Yua kơ ta mơi lĕ Yuan ñu pô mơ̆ mơi brơi ih lăng rup thâo video. Kơ tơlơi ruă ruai trong anŭn ƀu kơ đang ta ñu pô anai. Cao cấp bao gồm trưởng ban kinh tế trung ương Trần Tuấn Anh và nguyên Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng bị xác định vi phạm nghiêm trọng những quy định của Đảng Cộng sản Việt Nam và luật pháp của nhà nước trong khi họ giữ vai trò lãnh đạo. Ủy ban Kiểm tra Trung ương, cơ quan kiểm tra giám sát chuyên trách của Đảng, ngày 20 tháng 12 nói ông Tuấn Anh, Ủy viên Bộ Chính trị và từng là Bộ trưởng Bộ Công Thương, và ông Dũng cùng nhiều cán bộ cấp cao khác chịu trách nhiệm trong các vi phạm liên quan đến điện gió và cung ứng xăng. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă tơlơi liên quan đến điện gió, điện gió hiư̆m pă lĕ, điện gió anŭn đào tạo ñu mă mơ̆ng ƀôn sang lĕ čư̆ anai čư̆ adih brơi yua kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ hiư̆m pă ih ngă ñu mă lợi nhuận kơ anŭn ñu sĭ lŏn čar mơkŏn. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah pơkiaŏ biă kơ tơlơi ruă ruai kơ tơlơi, lĕ kơ Lưu Bình Nhưỡng anŭn. Đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật. Cũng trong ngày 20 tháng 12, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, người đang dẫn dắt chiến dịch chống tham nhũng ở Việt Nam, nói rằng nỗ lực này đang tiến triển tốt. Ông được dẫn lời nói nhiều cán bộ cấp cao, cả đương chức và nghỉ hưu, đã bị xử lý theo tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, dù bất kể đó là ai. Cựu đại biểu Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng bị khai trừ khỏi Đảng Cộng sản Việt Nam vài tuần sau khi ông bị bắt giữ để điều tra về cáo buộc cưỡng đoạt tài sản. Ủy ban Kiểm tra Trung ương, cơ quan kiểm tra giám sát chuyên trách của Đảng, ngày 20 tháng 12 đưa ra quyết định đối với ông Nhưỡng, vốn giữ chức Phó ban Dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội khi ông bị bắt. Hành vi của ông bị cho là vi phạm luật bảo vệ bí mật nhà nước. Quyết định kỷ luật nói ông lợi dụng chức vụ, quyền hạn để trục lợi, báo Dân Trí đưa tin, và rằng vi phạm của ông đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan nhà nước. Báo Tuổi Trẻ cho biết ủy Yua anŭn abih bang ta ƀuh, tơlơi ih ƀuh anai hiư̆m pă ñu xét xử kơ tơlơi anai lĕ ñu kơ tơlơi Lưu Bình Nhưỡng anai. Kâo ƀuh tơlơi ta tui lĕ či, tui lĕ đai anai, ta sa, ñu lĕ kơ tơlơi ñu pia quạt gió. Ñu pia anŭn sĕ si anŭn ăt liên quan chức vụ mơ̆n. Sĕ si ñu pia anŭn quản lý thất thoát. Ñu pia chính sách nhà nước, tức là prăk, piăng ƀơ̆ng liên quan. Mơ̆ dah anŭn lŏm nơ̆ng ta ñu ngă. Tal dua, ñu pia anŭn Nguyễn Phú Trọng, ñu pia đứng hàng đầu để chống ñu pia tham nhũng. Sĕ si Nguyễn Phú Trọng ăt đứng hàng đầu mơ̆ tui lĕ kơ ñu về bao che. Ñu pơphun anai yơh. Bao che. Bao che brơi. Bao che các quan chức thâm căn. Lĕ ñu djai kơ các quan chức thâm căn mơ̆. Ñu yơh pô, ñu bí thư, bí thư. Lĕ tal klâo, Lưu Bình Nhưỡng bị khai trừ khỏi đảng. Vì ñu lĕ đầu tiên ñu lĕ anŭn cưỡng đoạt tài sản. Anai hĭn ñu lĕ anŭn Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ anŭn tiết lộ ñu tê bí mật. Thông tin bí mật. Thông tin bí mật. Lŏm ta ñu čeh luật. Lưu Bình Nhưỡng anai pia trình độ văn hóa mơ̆, chức vụ mơ̆, lĕ tay trong tay ngoài mơ̆, ƀu dưi mơ̆. Tơdah drei hĭn čai. Anŭn anăk Đêga drei anŭn. Ih đăm tui ôh. Yuan ñu nói một đằng mà làm một nẻo. Sa, ví dụ, phong tục tập quán Yuan ñu mthê. Ñu mthê. Tơlơi hơdip djuai ania ñu mthê. Drei mthê. Yuan ñu pô lĕ anai kăn ơ lĕ mơ̆ bruă ñu ngă anai yơh. Trong nội bộ đảng ñu anai yơh. Ñu djai kơ ta găp ñu kơ tơdah ñu sĕ si Lưu Bình Nhưỡng anai sĕ si anai phê bình Yuan pia anai. Lên tiếng cái vấn đề là ñu liên quan lŏm ta ñu pia bằng giá anai. Bằng giá anai. Lĕ anŭn djŏp nơ̆ng ta kơ tơlơi ñu pia anŭn lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Anŭn yơh. Xem tơ ñu pia tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Anŭn yơh. Lĕ anŭn ñu lĕ anŭn anai hĭn sĕ si ñu čang lĕ anŭn kơnuk kơna cộng sản anai ñu mơ̆ mơ̆ đạo đức. Nếu có đạo đức thì phải có tình yêu thương. Anŭn yơh. Có lương tâm. Nhưng mà Ñu mất, mất ñu pia anŭn, mơ̆ mâo đạo đức, ñu mất nhân tính, nhân tính, tức là tính nhân tính, mâo ayŏng mâo adơi lŏ. Kơ đảng ñu mâo ayŏng adơi, ñu mă ƀơ̆ng. Ơ ƀuh. Đơ phing, phung mă bruă prŏng ñu pia anŭn, nhà cao cửa rộng, biết phủ yơh lĕ. Anŭn, ƀuh mơ̆. Snăn yơh drei ƀuh, phung kơtang Yuan ñu. Ñu ƀu ư mơ̆. Ƀiădah drei anăk Đê lĕ dŏng Yuan lŏ. Anŭn, kơ ƀu găl đe. Drei anăk Đê mơ̆ lĕ drei Phi Rô lĕ. Sĭt drei jing anŭn. Mơtang king lĕ, drei mơtang ñu mơtang king lĕ. Ñu mơtang pô mơta ñu anŭn. Sĭt anŭn ƀu jing thâo anăk Jrai lĕ thâo tah. Ayŏng adơi bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih kơ tơlơi, dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê anai, lŏm ta kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan, wơ̆t kơ ñu pô ñu kăn čang lăm mơ̆, dŏng đảng kơ ñu pô. Ƀai čê kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơnit anai mơi mơčih kơ tơlơi yet leh, mơnit mông dah lu hloh dơ̆ng pơnăp bơni abih bang.